Республикӑри театрсем ҫӗнӗ сезон уҫма хатӗрленеҫҫӗ. Куракансене вӗсем авӑн уйӑхӗнче йышӑнӗҫ. Халӗ вара репетицисем пыраҫҫӗ. Ҫамрӑксен театрӗ авӑн уйӑхӗн 29-мӗшӗнче черетлӗ сезона уҫать. Халӗ репетицисем пуҫланнӑ ӗнтӗ. 83-мӗш сезонри пӗрремӗш премьера «Ванюк ӗҫе хӑнӑхать» юмах. Театр кӑҫал Василий Шукшин хайлавӗсем тӑрӑх спектакль кӑларма хатӗрленет. Ку Дмитрий Петров ҫамрӑк режиссерӑн ӗҫӗ пулӗ. Иртнӗ сезонра халӑх килӗштерме ӗлкӗрнӗ «Ҫерем ҫинчи ҫиҫӗм» трагикомедие авӑн уйӑхӗнчех курма пулӗ. Вырӑс чӗлхипе литературин вӗрентекенӗсем ыйтнипе Фанвизинӑн «Недоросль» пьесине тепӗр хутчен сцена ҫине кӑларӗҫ. Оперӑпа балет театрӗнче халӗ Доницеттин «Юрату сӗткенӗ» оперипе ӗҫлеҫҫӗ. Вӑл чӑваш сцени ҫинче пӗрремӗш хут янӑрӗ. Чӳк уйӑхӗн вӗҫӗнче спектакльпе опера фестивальне уҫӗҫ. Балет фестивальне те премьерӑпа пуҫлӗҫ. Сцена ҫине Чайковскин «Спящая красавица» спектакльне кӑларӗҫ. Сезона вара авӑн уйӑхӗн 11-мӗшӗнче Григорий Хӳрпӳн «Нарспи» оперипе уҫӗҫ. Чӑваш драма театрӗ куракансене авӑн уйӑхӗн 23-мӗшӗнче кӗтет. Иоаким Максимов-Кошкинскин «Вӗри юнлӑ ҫемҫе чун» спектакльне курма май пулӗ. Вӑл Константин Иванов пурнӑҫӗ пирки. Вырӑс драма театрӗ ҫӗнӗ сезонра Дарио Фо пьеси тӑрӑх «Блондинка», Гоголӗн «Женитьба» спектакльне тата ача-пӑча валли юмахсем кӑларӗ. Театрта кӑҫал паллӑ Раҫҫей режиссерӗ тата актерӗ Дмитрий Астрахан спектакль лартӗ. Труппӑпа паллашма вӑл юпа уйӑхӗнче килӗ. Ҫӗнӗ ҫулччен артистсем Мускав, Иваново тата Ярославль облаҫӗсенче гастрольпе пулӗҫ. Шупашкар кураканӗ вара Стерлитамак, Кинешма, Рыбинск театрӗсен ӗҫӗсене курма пултарӗ. Сезона авӑн уйӑхӗн 24-мӗшӗнче уҫӗҫ. Пукане театрӗн ӗҫченӗсем ҫӗнӗ сезонра Белгородри, Йошкар-Олари тата Казахстанри фестивальсене хутшӑнма хатӗрленеҫҫӗ. Юпа уйӑхӗнче вара артистсемпе режиссерсем хӑйсен ӗҫтешӗсене йышӑнӗҫ. Кунта пӗр пек пулма кирлӗ мар виҫҫӗмӗш фестиваль иртӗ. Унсӑр пуҫне театр икӗ грант пурнӑҫа кӗртӗ. Ҫавна май япӑх куракан ачасем валли спектакльсем тухӗҫ. Кӑҫал ытларах шкул ҫулне ҫитмен ачасем валли спектакльсем лартӗҫ. Калӑпӑр, Корней Чуковскин «Муха-цокотуха», Юхма Мишшин «Белая шубка для зайчонка» пьесисене сцена ҫине кӑларӗҫ.